Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia ihin houlimpi diu hile Pu Jeff Akai Haokip ahin, ama hi tulai khangthah ho sanga khanglui lang jep, aupa lang jep hon akiha het in, kiho tobanga khanglui lang hon akiha het in. Ala hi ana lui hita jongle tuchana chul lou la tamtah um in, hiche ho chu aban bana athusim ho, ahung kisah dan, ahung kiphu dan le ama khanglai a thil che dan chom chom tulai ho toh kikhenna ti ho hi kahung kihoulim diu ahin. Kipa ume Pu Jeff, tuni kei toh kihoulim dinga invitation kahin tepna imacha boilou a neisanpi jeh in kipa ume. Kei jong kakipah e, Pu Mon, chibai kahin bol e. Chibai, chibai. Pu Jeff, nang mun chom chom a jong interview nana pe tan na. Tua hi kei toh ihung kihoulim masatna hi ding ahin. Kei toh ihung kihoulimna hi midang toh hung kihoulimna bang lou ding. Kei hi la kana sah louva, la lunglut mi kana hin. Nang tobanga lunghel mi jong kahin na. Nang hi nala sah ho atamtah hi lunghel na ngen, broken na thim ngen jong hin. Aban ban a hin su din tin. Mipi tamtah in hiche imi sate na mun chom gam chom a um hon ikihoulimna na ngailha hon, nang ahin het theina diuvin, nang le nang themkhat self introduction hung kibol o. Amasan, Pu Mon, Zo YouTube channel nave ho jouse, chuteng le keini kihoulimna nave ho jouse nabonchauvin kajana le kangailutna Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol uve. Kei hi kamin tahtah hi kapapa min Pu Lhakeh tasa kapu ngaitah Sonkhojang Jangkhokai kahin, high school kai lai, igon le pai hon kin kakibol jong hilou, Jeffrey tia eina minvo le, hichea kona chu Jeff chu kalahdoh a, Jeff Akai hung kitidoh kahin. Keima hi Tuibong District Headquarter muna tuhin kaumin, hiche Tuibong chu hekhalou i um uva ahile Lamka itiu. Tulaiya Churachandpur District a um, hilai muna hi um kahin, aban teng le Pathen lungset jalin cha jong hi numei li toh pasal nga kanei tai. Aban le hiche jeng seh chu hilouvin, kachapa tahpen in jong ji anei in, mo kanei in, chapa khat anei lhon tan, kamin pu khat toh aum tai, hichan chu hitante. Nang hi nachapan cha anei ding mong mong jong hitan na. Nala sah a minthang lai hi akiho hi kineo nalai mama. Tua nala sah hejing nalai ho atese lang thim hitan na. Aban le naho phat laiya la kiso ho hi iti sei ding ham, Pu Jangkholam loi la sah tobang tai ma khu, achul lou khat aumin na. Abanin tulai te banga ipi pi equipment atiu ham, a-o hoilou ho jong kihoisah thei. Tua chang khat kibol a, jing ni le chang ni na, abana a chorus kibol a, tia hung kimix thei ti ho umlou na, naho phat laiya hi kei kana het chana jong khatvei sa sa pai a, abol khel a jong le kitha pat ding, CD le DVD cassette te ahung um til lai tobanga, khatvei hung o kha le abul a hung kipan tha ti tobang hin. Lunghel hel jong um in na Pu Jeff. Tua in chu anan sei le, paogil tah khat nahin mangin, Lhakeh sa nan ti chu. Class 11, 12 kana sim lai jin, Ebenezer Academy a kana kai jin, Zolai, Zo literature a 11, 12 ana umlou jin, Thadou a, Thadou Kuki kana join. Hicha poetry akiji khat na. Laijon, Laijon Lhakeh le Kengtomei kah, Golngai Puldou le Dodimvei, hinla chunnu ngailutna vang atepi ding umpoi ti khat, a last na lang chu adih tabang hinla hiche pao gui jop ti tobang ana. Laijon Lhakeh ti chu kagel a hile, anal dan na i pao hi khat a gasei sanga, na kahin ngai e, kahin lungset e, kati sanga, an bang ka i, adu dan, asei dan ja chom chom, adia naho, lami hon het diu hin. Ale, Pu Jeff nang hi education lang na, hoilai lai school na nakai a, itobang education background nahin nei am? Sei ding um mo dan. Kapa hi education ngailu tah ahi a. Kho ane kho sa ahi vanga. Ipi ham la kana masah behseh a na. Loi le pai la a nop len kiti hoi kana mabol in, ana kingol nalai in. Hia hi gol nung pai nung kipha talou hi ho. Class 10 chan chu Blue Star Academy a kana sim a na. Abana chu, ami a hai, Blue Star dung ka um lai ho, boarding a kan um hi a. Hilai dung ho a pat na chu Blue Star product ho chu na het tho diu hi a. La ni kisa sa ta a. KZP si, Khangthah Jun Pawl la ho jong na, hoilai lai ham. KSO program ho them them ai ta chu la sa ni kilhei le len tin. Ai chu apha pen ham ta ni kigel a, gol nung pai nung kipha talou hi o. Tua na hin sei hi, eimi tia dinga puna um ta khat jong hin na. La sa them cha cha, la sa them ta ta, mi tam ta hitia permanent job ti ding ham na, natohna, insung vetkolna ding, source of income khat nei lou jeh in mi tam ta hi, ahi ding chana, hi jou lou ti ding ham na. I population in ajil lou to, i gam le nam vaichat to hile, hitabang khat hi aumin. Tulai dunga jong la sa them a, ta amin che sot jep hoi ve na hile, adeh in, kana mun chom chom jong kana sei jin, James Arjun khu na, kei dinga jong ka sen gol ti ding ham na. Neo a pat na school ana kai khom jong ka hiuvin. Ama tobang time a khu service nei ding, alang khat na, aban le la sa jong bol ding ti hoi le chun. Ahilou va le anu le pa ichan ham khat a nei jou ding, ama hin la sa ding hile chun. Ahi dan khat um in na, eimi te hi. Hitia, ei le, la sa hi, okay, amin thang lai ta chu min thang ai vanga, in chenna thei ta ta dinmun ahi nai pon na, tu dinmun hin. Ahile, kum ijat vel na hi a, cassette na hin bol pat tam? Kum 17, 18 chu alha lhing nai hi ve ta, alha chu 17 la ka val di ta chu. Cha chu na. Ale, la hi cassette nan bol masa pat na jong, na neo pat na la lang lunglut mo mo nan hi dan ham? Hoi lang kei hi na, ka neo a hi music ka lunglut. Music la a jong hi drum toh bass hi ka lunglut in tin, ka tuina pen, ka thep lou vang a chu. Abana hi kigolhan sa hung kibol ve to. Insunga inu ipan khalhei chang ai je kholai pot le khoisa kimut ti ho pha na khu. Hichea khu la siam ka hung lunglut, la ka sa lou na. La siam ka hung lunglut le, ka la siam doh chu ahung tam thim nunga hi atha a, ipi ha, la langa chu ka hung lut. Hiche kah la chu hiti khat um chu. Amasapen a hi, ma ka seinom thim lou hi ai vanga, oi Pu Momon kom a hi thing thing a sei hung ngai in tin kiphat lam a um in ama hi ka ngaisang in. Kei mi ka kheu tho ji hin na. Neo lai a hi, ipi ham tulai a, hilai chu kung fu, kung fu kitin tin martial arts lampang ho hi na. Hiche ka hung lunglut chu, ka lunglut hi, ka lunglut behseh a chu ka pan jong admission eibolpi a, hoilai lai hi jong le. Hitia chu ka hung kipat jal jal le ima hung kijil doh lou pi a. Hichea chu ka nu le ka pa hin lekha sim hi chavai ding ahitai ti agel hon phat na hi. Guitar in chohpeh hon a na. Hiche guitar i chohpeh hon jong chu ka het khel lou va le. 140 a i chohpeh hon guitar khat. Kol langa kona hung kipho khat kho. Ei chohpeh hon a, hichea kona chu music lang ka hung lut tou, bass le drum lang ho ka hung lut tou, abana la phu, abana la sa, ti dan chu. Insung chapang kholai nunga na hin sei le. Akeu pa lai chen jong ana kisei jing in na la jong um in. Insung chapang kholai nunga boinu ka somnu ti khat na. Insunga imacha hilou kholai hung pol le nunga golhang ti khat hin. Abanin hiche mix, kung fu lang na hin sei le kei jong ka neo pat in kung fu lang kana lunglut mama jing in. China film ho khu ana kive nom jin na, Jet Li, Jackie Chan, Bruce Lee ti ho vel. Abanin, chomkhat hita, lekha sim jong ana lunglut kahi jin, Chenna Gam, Situi, Cholha ti ho magazine ho hi kana sim jing in. Ana kichu jou hi jong le, min asim chai teng le, puri chunna hin nei ho khu na. Hiche puri kichunna panin, a puri um te hi jong le, hitia i vet le hin transparent a langkhat ho, a page langkhat a ho jong kimu thei ti tobang in. Hinla kana sim le le nei le. Tu hin, nang sei dan le ken jong amin chu, amin chet chu ka het tapon, Saikul langa. Saikul langa hin, Mix Up Shaolin Kung Fu na, amin ipi tam mo. Hiche school khat a um in, hicha che ding chu kana lunglut mama in. Abang kom le school jong kai talouva, Burma langa galutna, ne le cha um lou, um hi jong le, Shaolin Kung Fu na, Shaolin Temple galut ding ti ho, ha gen kana gel in. Aban hicho la, imacha um thei lou hi phat in, in nung langa pumton kung vel a hun na. Bora hin seh ne la kikoi na kisusu jin. Hitia hin na kilunglut na hin. Ale, la na hin sem pat hi, na la sem te la, amasapen loi a na het, aminthang loi khat ipi ahi dem? Na ginchat lou di khat. La ka sem masat pen hi, gospel la na hi lai jang chu. 1988, 87, 88 hin ti. 88 kum a chu, Sit leiya lungmonna bukim lou ti la ho. Kei noiya hi numei ni kijom hi a. Ka naonu chun la na sah jin tin. Ama sah dinga chu kana bolpi chu. Tua keiin jong Hallelujah kiti gospel volume masapen a khu ka khum in tin. A la thu chu neokhat chu ka bol phat in tin. Ajeh chu amasapa chu biblical beh lou in tin. Ngol thet thet na na kibol ahi a chu. Hiche la khu hung hi peh na lai chu. O Pakai na bol gim mi chu ti khu 1988 kum a kana bol ta. Aban halkhat hin se ti ka het to kilou ne. Anung nge, alopi. Ka la ka bol masat pen chu khu ya na. Hichu khu abana nei doh dan dungjui chu hile. Het thei pen ding hung hi dia na. Chu bana love song ho hung hi pai dia na. School a jong kan hasa, ka khum doh masanga kan hasa chu na. Sahara. Sahara. He boinu nei lungset mong din kan ging chapoi. Lung, o lunglai mit in na cham jing e da. Na koma um jing leng ka nom. Khen ding thim thu Sahara nel bang jong le. Khen poi te my darling pa sil sel. Ti khat na. Na la te hi abon a kihe lou vangin halkhat hin sa le chun kana het ka um ding hin. Kei ka neo a panin la jong kana ngai jing in na. Nangin na het ding ahin, Walkman, i loi ten Walkman, na khat, Moria ho khu, anei uva ahile, na ngai nom a le tin, battery khat akicho jin, a battery khu hung kichai teng le, akikei jin na. Hitia jong chu hung kichai teng le, gu akiar jin, gu ahin, gu kei ahin, hiche battery ho hi 15 tong akikoi jin, le chomkhat akingai thei in. Abanin electric supply hung lhun chun, tua tape recorder alian ho khu hung kinei in. Cassette, tuan ho phat le cassette ho khu, audio cassette na, tua cassette khat na hin 50 nga tobang ana man in. Hiche tamtah kana nei uvin. La khat hung kingai a, aban hung kingai kit na, akingaisa pen chu rewind di ti le, battery pamai kisa pencil toh ita na ki rewind ji na. So, i gel hen. Ani le kiti jin tin na. Lunghel hel jong min. Na la sa, na la sem hi. Tua 1988, kei pen kum jong hin na, kei pen kum a la sa na hi tan. November 1988 a piang ka hin. Ale tua, adang ken, nang koma ka hin doh nom chet na. Tuni kihoulimna, sa jong sa ding, athu jong lel ding tia kana ji doh, kana dei lhen chu. Tu chena, tuni chena chul lou, O He Chongboi na. O He Chongboi, nang ngai ding ka hi ta mo, ti chu. Hiche iti kum a na sa kon asem ham? Hiche la hi na, min kei toh emo avet be vanga khu, ka palen pa chapa, ucha kai hon vanga golcha ka hung kivop hon hin tin. Jangkholen het thei dinga, Shillong a Sweet Fall a hung khi lih chu na. Shillong a Sweet Fall a khi pa chu Jangkholen ho ma chu. Ka u pa chu Golui pa jong he na he chu. Ama chun Ka khova hi mi khat toh kilungset hon. Ahi chu, ama nu chu ala choi khum na hi a. Ama hi ka u hi music lang guitar peh lang ho hi thiam lou ahi jeh chu. Ala hi an bol doh jing ji, thu jong gil tah tah an po doh jing ji. A kei hin thei kham kham a ka ju nampi ji, hiti chu ka hi lhon chu. Ale, ala hi, ala thu hi aman ahin ji masat ham, nang koma thu hin sei a nangin, a thu umdan dungjui a nangin na sempi ham? Aman aji, aman. Ama chu, kei sang sang a jong la thu pau gil ahi chu. Na la sem ho hina, alhangpi in, hitin la ngui ngen, lunghel na ngen, kilhaset su na lang ngen ahi na. A kaidan ho, nanga hi a thu jong thu chu mi, a thu chu ahile, a lou thei lou, Sante pau hile, masana ta ba, khanglui pau tamtah kimang ji chu, a thu hi a hoi thei na. A kaidan jong hi, ita sa sa thei khat a um, i changa um teng le na. I nunlui nu khat in, in a dalha ding, sepai kipanga, sepai suti hung teng le na. I nunlui nu ano, i dongma nu ana um talou ding, ama sa khum ding ti ho ding ahi, a hoi a hoi na, chi, ala, hichi la kana dei dei set chu, nal ka sa dei set chu. Min sin pi nga, nei na lungset ham, ki hin ge lo ngai nu, ti ho na. Aban le, na chun le na jon, kamdam onema, ei vailha na ho. Ti ho, ita i gel a hile. A lunghel um a um hin na, ita phang pharang a mosa ho dinga chu imacha hilou. Ahivanga, lunghel thei tah khat a dinga hi, lhi susu na thei la ti khat hin na. Hichi hi, ala thu ama hi, amani thusim chu ipi ti dan ham? Kingai un, kikhen u ham, ipi jeh a hung kikhen u ham? Amani hi kingai mama khat a na. Ka palen hin, ka upa chu, ka palen chu lekha them masa loi khat jong hi a, ka kho uva school headmaster jong hi a. Ahia chu, a lekha sim, ipi ham, a career sit kha le chu ti dat jeh chu khongai in. Kino hi in ti ahi a ja da le. Hi chu a chapang lunggel a chu na pa in ei dei poi ti langa khu a lhaset le a kikhen lo hon le. Ka u len chun neo khat, hitia chu ka palen jong chun ka upa chu ani jep kha chu. Hiti ho, khosunga min jachat a thu na, hiti ho, them them ho chu, khangdong lunggel a chu hahsa a sah na ho, thilsoh ho jeh a chu, min setna ding bep seuva, cheng le kichen chom lou ding na ti le. Hiti bep seu ding ahi nei na lungset hitam ti langa kilhaset na la. Numei nu gel dan a chu ahile, i te pu ding hon ei dei lou. Ken ipi kahung hol dem ti. A numei nu jong lhase, a khat pau numei nu jong lhase chon son. A khangdong hinkho dinga chu a case len tah dan a na kigel hi chu. Tulai khanga dinga hichi tua na palen chapa loi in la khat hin sem tha diu le ipi ti sem diu ham na. Tua koi pen la sa, pa Ngamboi la sa tam, koi pen la sa tam. Chate kilungsetna chunga nute panda hen, ija care of hingap lou, ti kha na. Hichu hung leng ti tan. Ahinla, kei, ta ka sei bangin na, kei mi lunghel chi kan hin. Tua YouTube la dunga ka lip thet vanga hi. Sepai muna Glacier la dunga kium a le sepai officer hi toh, i changa kium, sepai te toh, close ta kium thei lou na. Ga ki close nom jong le amahon, ei close thei lou, ei close nom lou, ti chu, a gap khat ki maintain jing, gal kap ding, by order a che ding hi jeh chu. Hitia chu, kana ngai jing, adia hichi, o he chong boi, kana haimil thei lou hin na. Kei toh a kitona chu um lou, ahivanga ka mo lunghel pi jeng hin. Chi, adang dang, min setna dinga nei na lungset ahilou le. Na chun le na jon, kamdam onema, ei vailha na ho, ti ho vel na. Mi khankho le ei khankho alom jou poi, ti hi, i gel a hile lunghel um ta hin. Hichi hi, tu hin, viewers ho a dingin, angai, chom khat, play bol tin na. Nang ngai ding ka hi ta mo. Ale, abanin, keiho phat lai, kiti le, kaneo a pat a, khosunga Rising Day, Club Day ti ho hung kimang jing na. Hiche hung kiman teng le hin, aminthang mama, na la sa la jong achoh thet. Choh thet ti ham, na la te hi alhangpi a, hitia, ga eu jeng jung na di um lou na. Atekah na dinga, Pu Manglun la sa, Pu Manglun in Nepali pa, tia sa te ho na. Tua kasei na chu na, nanga te hi, hitia, eu jeng jung a sa ding sanga hi, ngui thet na, mun thip mun a sa ding ti ho na. Ahilou le, nang la na chang se, kei la ka chang se, ti tobang type ho hilou na. Ahilou le, Pu Elvis ne la tobang a, pa sil selin, ti ho vel jong hilou. Nanga hi, unique in its own way. Ama chama, achom bia na, lunglen langin, lunglen langin. Tua hiche, tua kan sei pen jong, Rising Day ti jong hi. Rising Day ahung lhungin, gol le pai akim tapoi ti ho na. Item khat na, Khang chesa, ipi ti sei dam, loi ho, kum sia Rising Day kimang jing. A next year a khu Rising Day hung kiman le, last year a ho um talou, kim talou, na. Vangkho angui je, ti ho loi tabang hin. Hichi hi, iti dan a hung kisem kha, a story hi iti dan ham, hichi Rising Day la hi. Ai, keiho chunga ka u te ho, khangjap thilsoh hi ana. Amaho hi, kei hi mi toh kina ai ti khu tia, ipi ham boina ka sim sim mi jong ka hilou pi chu. Ahia chu, keiho chung jap ma ho phat lai a chu, ipi ham kina na neo neo ho hi ne tam in tin a party ho vela. Ahi cha chu The Boys kiti gang khat ana kisem uva na. Kiti The Boys kiti ho loi chu, tua damna lai jong um a, tua Sugnu langa Songpeh haosapu, Pu Mangthang ho loi. Keiho khu a, Kau Mangchung ho. U te ho ngan chang, keiho senior peh peh ho ngan chang ta. Amaho loi chun hiuva, amaho gang sunga chu mi damlouna jeh ham jat chom chom a ana thi ho, ahi cha mollim sa ho, ngailutna jal a chu aloi adam lai chengse chun, la choina dinga abol u chu. Ahi a chu The Boys Gang chu Rising Day ana man jiuva. Rising Day hung lhunga kiman le somai kim talou tia chu amaho ngailut vetsahna chu ana la choina u ahi chu. Tua ala hi, a lyrics ka hol le ka mu lou na hichi. Rexy ati ham, ala thu chenga hi, koi koi min a jaosah kha ham. Ati sese chu hi ana. Jaxi, LM, LM, Ricky, Rix, MC, MC di chu Mangchung hi a keiho kho. David, Ringo, mi sagi. Rexy, LM, Ricky, Rix, MC, David le Ringo. Ringo. Ti ho na. Abana hichi na gol le pai ngai chi ching hon. Ipi ha, ipi college ti ham, TBS ti ha. PVS. PVS office ati u hi a, Peace Valley Street ti khat ana nei uva na. Peace Valley Street ti chu amaho control na street tina hi a. Ahi chu Old Bazar traffic point a pat na, Phailin chan khu hi chu kati ti pai mu ruat khu na. Acha. Hichi la hin na, a meaning jong kihe lou na, tua nei sei le kihe pan hin. Gol le pai ngai che ching hon PVS office mun jonin ka lunglhem su ta ve ti na. Ala ngai mama ni chi, mipi te ana ngai, i kihoulim dan ngai lha tia dingin ala jong play tin na. Rising Day ahung lhungin, gol le pai akim tapoi. Lunga ahung lang e, noma i len lai niu. Gol ngai kim talou, vangkho angoi e. Gol le pai ngai te chang hon PVS office mun in jot un, alunghem soh ta ve. David le Ringo. Nei hung le mun ko, lunghal in ka ma ui. Nei hung le mun, lunghal a ka ma nau hi. Zaitha ka ne gam ta ve. Rising Day ahung lungin, gol le pai akim tapoi. Lunga ahung lange, numa ilen lai ni. Gol ngai kim talou, vang kho angoi e. Gol le pai ngai te cheng hon, PBS office mun in jon un, alunghem sot tave. Na gol le pai te, somai kim talou officer. Churchill M. Ricky, Ricks MC David le Ringo. Nei hung le mun gol ho, lunghal in ka ma ui. Nei hung le mun, lunghal a ka ma nau hi. Zaitha ka ne gam ta ve. Churchill M. Ricky, Ricks MC David le Ringo. Nei hung le mun gol ho, lunghal in ka ma ui. Nei hung le mun, lunghal a ka ma nau hi. Zaitha ka ne gam ta ve. Ale abanin, in chu anan sei kha Pu Jeff, si Sweet Fall. Sweet Fall hi, Swift jong akitin, Sweet jong akitin na. In chu nan sei tan, na hin pha kha jep in. Sweet Fall a hi Boisi le Lenboi na, ana thiu. Hiche thi kum u jong chu ka haimil tan hijongle, Jerry Thangboi ham, khat in jong la khat ana semin, nanga jong kana ngai in, kana ngai chim thei pon na, nanga hi, nanga te hi, in chu ka sem a bangin, na lasa te hi, i ngai a le, tia, kithulut che che, kithulut che che ti khat na, i lunghel, kilungmo hel hel, ti khat aumin. Tua nanga, Boisi na, chi nang sem ham, mi na hin sem, mi na hin sem a nei na sa ham, ipi ti dan ham. Khat Boisi chu a thi khompi nu chu na. Kei dia jong chu ka nu nungsang te ho insung khat hin tin. A Boisi momo chu pamai ka sa a, a chunga vojang natna khat ka nei jeh a chu, ama lhadamna dinga ka ti a, i bol thei dang la um hi a la ka la choi momo hi chu. Nangma sem na? Ka la choi momo. Keima sem. Chi nal ka sa mama jeh na, nang hi khanglui pau jong ha henin. Boisi na khankho ding, kana gel gel jing e boi na. Senneu lengvai khankho tu um, mil ni la um thei lou, ti chu. Hitia mo sa di louvin, a thucheng ho kigel gel le, lainat a um ding dan na. Abanin, Sweet Fall, Lilai a, ka nao melhoi Boisi. Ka thoh them thei poi boi, na vanglai ni a chom nge na. Na lungtup molsona din, kum le lha lhing nailou hai mo boi na tin. Ama hi, Boisi hi, tua nangin na la choi na. Nanga hi, ipi ti sei ham, nangin na lainat, na ngailut val behseh a, na la choi dan ahin na. Adang khat tua Jerry Thangboi kiti ham khat a la sa na chun, Pupa Penna Lou, Shillong Tolpi, na min a thang e Sweet Fall na. Ama chu hile, a boisi jong hi veve ahivanga, Sweet Fall khu a samset, a sapset e na. Pupa Penna Lou, Shillong Tolpi, na min a thang e Sweet Fall, na mel mu nom boisi le len boi. Hoiya vaitham jing hitai mo, ti khat. Sweet Fall, Sweet Fall, Sweet Fall, Shillong, ju lai hin lang phalbi lai hi jong le, khal tui kang in ana kang mai to, ti khat aum in na. Hichi teni ka gel kop jin, eimite hi tamtah in athi tauvin na, kei het mei men jong mi sagi lang athi tan. Shillong a college kai kahi to, Sweet Fall hi. I vet na hi, amun a i kache le, imacha hilou. Akoma jong ka kache u na, picnic ho jong kibol ji ahivanga, mi ala phat aum a kiti jin na. Ala teng le, ala ding te hi achom bia um tobang dan hin. Akoma jong kije lele thei ahivanga, ani neo jong neo cha khat hin, atui jong lien lou ahivanga chu ali lai a mi kailu ji ti tobang khat um in. Hichi, nangin na kisah dan ham hichi, nangin asem keu se lou a, nangma mai na sah ham? Ken kasa. Boisi na khankho ding kana gelgel ji e boi. Senneo lengvai khankho to um, mil ni na um thei lou. Boisi na khankho ding kana gelgel ji e boi. Senneo lengvai khankho to um, mil ni na um thei poi. Sweet Falls nilai a ka nao melhoi boisi, ka thoh them poi boi. Na vanglai ni achom nge, na lungtup molsona ding, kum le lha lhing lou lai, hai mo boi. Ka nao lhingmol hoipa, na hung pachat ngei e boi. Na lungtup molso jou louva, hoiya vaitham nahim. Ka nao lhingmol hoipa, na hung pachat ngei e boi. Na lungtup molso jou louva, hoiya vaitham nahim. Sweet Falls nilai a ka nao melhoi boisi, ka thoh them poi boi. Na vanglai ni achom nge, na lungtup molsona ding, kum le lha lhing lou lai, hai mo boi. Lhau lhase lou jeno, kana panpi jou lou chu. Sweet Falls tui chu ana hileng, kin nang la lou hel ding. Lhau lhase lou jeno, kana panpi jou lou chu. Sweet Falls tui chu ana hileng, kin nang la lou hel ding. Sweet Falls nilai a ka nao kilet ding de, ka thoh them them poi boi, na vanglai ni achom nge, na lungtup molsona ding, kum le lha, lhing lou lai, hai mo boi. Tua amen deu le tu chana hot nalai, My Evergreen na. My Evergreen hi keiho neo lai in English medium jong ana kikai nai pon na. English medium jong ana kikai nai lou, English jong kihe nai lou, ipi ti na My Evergreen ana kiti ji hin. Ale class 10 hin chai khat. Kakching khun uva class 12 ga chai khat koma. Ipi ham My Evergreen tia ka doh doh le. Kuva lhai khat ni khele va le ka seipi di he tin. Keiho jong mi thum le li ka kisukhom uva, makhai, makhai, makhai tia, makhai siki tia kikho khom a, kuva ka chopi u le, My Evergreen. Ka hinkho dinga a eng jing nahi tai, tin a, tin. Hinkho dinga green nahi tai, tin. A meaning la kihe chom lou, o, o, ana kitin. Hichi iti dan a na hin sem ham, nang sem ham, mi sem ham? I khat, chapang nalai kia na. Ya chu nungah hel hong kibol le. Nungah chapang khat hi, ka hin lungset ti dam. Ama chu anu le pa ti ho chu strict a, strict jeng. Pathen thu a hat na hat jeng na. Ei chu la kihat lou. Ya chu, anu le pa ti hong chu ni kivop ding hong chu dei lou hi di hi a. Ama la chapang kit nalai nei la. A kilungset dan, a kichapang lungset dan, a suhsah jong um lou pi chu me. Ahi chu, chapang cha kivang kitim ve to. Lam lhung te dinga. Ama jong anop dia chu, kei a dinga evergreen nahi tai tia chu. Kila choi hi bou chu me. Thupi tah jong um lou pi. chu a tua Boisi pen khu na. Nal kasa deh sit na khu le na. Lau lha se lou jeno, kana panpi jou lou chu. Ti khu. English pao kisei ding le metaphor. Metaphor ti chu thil khat le khat tekah na. A tekah dan jong hi a um lou khat le a um khat tekah ti ding ham khat na hi. Lau lha se lou jeno nang hi nangin na ga um lou chu na het, ahivanga chu na lainat behseh jeh a na. Sweet Fall tui chu ana hi leng ken nang la lou hel ding na ti chu. Hiche hi nal kasa deh sin nang hi, thil tekah dan, a sungto dan ti dam na, duthusam to banga, tia sei dan jong na them mama jeng in. Ka kipah e kati. Min pachat le ka kipah e kati. Kei mi ka mo pachat hi pon a, kei ka YouTube, ka mi houpi dan houpi pon na vele chun kei mi kam them thei lou ka hin. Ka kam them lou na kikah sepai a kum 15 lang ka hung pan kit la ka khau cheh kit in na. Ahinla mi Pharaoh bon a lung a nem thei ahile ti tabang khat na kei le kei ka kihe nem jin. Saddam Hussein ho loi tabang vang ana kihisam pon. Hiche, tua My Evergreen hi ka gel tiang le na. A la hi kana by heart nin, hita lou, thinglhang lou konna ti vel a lam che koma kisa ji na. In, i lung a khoi a khoi hi banga, ka sei banga na la te hi pao gil ho atam jeh a, ta kimo het het lou. Ahivang a kaidan kimo dei ti khat na. Tua hiche a la kana ji doh khat e le. Hinkho a dia ka gelna hi, lungset in na se lung hin hei jingin, ka mona pen le mon lou pa hoi chu nang na hi, lungdet in boi lungdet hite. Tian hung kitep va, ahile na kitep nau chu guilhung chom lou na. Evergreen chu a mol tai. Lhung ham, lhung lou ham, na kitep nau hi. Hoi lang lhung dam o. Ahile, hitia na kitep u hi, a lhung lou ahi ta hile na. Khanglui ten jong ana sei jiuvin. Kitepna hi kimo tep tep lou ding, i kitep ahile, i lhun lou va hile, kinungle ding. Kitepna chu kile kit ding. Kilungto ta kile ding ahi ti khat aumin. Hiche na ginchat tho am? Hiti ho chin ho hi sei hah tho chu na. A tahsan tah ho ding lhung thei tho vente kati chu. Ahin taona ta thu a na. Pathen thu a nuimang thei thil jong chu hi tho vintin. A lhung tete ti dong hi chat lou, a lhung momo poi ti dong hi chat lou. Taona jal a i nuimang tho ngal lou va le lhung thei thil ahi kati chu ken vang. Ken vang, taona i toban kimang jong le hiche. Hen a sa sa bol dingin khonung teng le Pakai nei ngaidam in tia hitin. Pakai jong nang ngol bol kahi dam, hin mo ti lou dan a. Di mo. Ajeh chu na, a tamna mi kana het jong um ahin na. Nang toh ka kichen lou le, cha jong ka nei lou ding ahi, du da thil tamtah na kiti mu. A min vang chu sei dau tin hinla. A dongma pa hi, iti tham khat in condition ana um in, mi jouse hin, maban ding a kivet chet u hin na. Maban nopsah na ding kivet chet u hin. Khat toh sot tah na kingai, khen lou ding a, kitemsa hi jong le, apha jo khat. Kani lei lou lhona ding, kani lei lho louna thei ding khat kimu va le kijot pai pai ti jong na um jin na. Hiche jeh a vangset jong hi um tho ve. Ti hi ka sei nom in. Abanin, ana interesting mama khat. Kei hi, ka neo a pat a thusoh ti ho hi, ana lunglut mi ka hin na. Newspaper kana sim jing in, atha ka sim lou jong le, ka sim jou lou jong a lui ho kana sim jin. Abana, ka khova, ka inkom teu, ka paneo te khat. Amaho hin radio khat anei uvin. Radio chu tape record hi, tape recorder hi ho hin battery aha ne na. Radio hin aha ne be lou hin. Nilhah pung 5 hung hi le, Thadou thusoh ngai dingin, a in va ka che jin. Thadou thusoh chu ka ngai jin. Hicha, nangma interview na khat na, LS Mangcha Khongsai toh na interview na khat jong kana ngai khan. Hiche Agape High School kana kai lai jong hitan, Sangaikot na. Thadou program hi kana ha ngai behseh jin ka loi ho toh hitin. thusoh sim dan chan gei in jong kana kitet jiuvin na. Kei hin kana melchih adang koi koi um ham vang he pon hinla. LS Mangcha Khongsai le Seikhochon Chongloi. Amani hi tuchan in kahe nalai in, amel vang chu kahe pon, athusei dan uva pat a hi. Hung kipat dan hi, i kihoulimna na ngai ho adin sei leng. Pung 5 chet hung hi le. Hung kipan in tin trong trong ta music hon a, aban in. Hiche hi All India Radio Imphal a kon hung kiphong thatou program ahi. Ahung kipan a medium wave 220.16, short wave meter 2775. Tunia hi mun chom chom a kona lunglen le deilen le thusoh i ngai diu ahi. Tia na. Hitia in sei, aban a, Seikhochon Chongloi ahile chun. All India Radio Imphal, thusoh hin sim, Seikhochon Chongloi. Ati di. Khat pa chu LS Mangcha khu hile. No, na kilou e. U Seichon, o, ta nang, o, chu kilou. O, kilou, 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 kilou. Kipum bai hat jeng ta na. LS Mangcha chu hile. All India Radio Imphal, thusoh hin sim a, LS Mangcha Khongsai. Amasan thusoh thumakai. Ti jin tin. Ama hi LS Mangcha thu, thusoh thumakai. Hitia ngum jia. Hichan, LS Mangcha Khongsai na, Pu LS Mangcha Khongsai toh nahung kihoulimna uva, na melchih nalai ding ham vang chu kahe pon na. Keiho neo lai, keiho gollhang til lai a chu, ana kithang mama, ELB na. ELB, ka lungsetna helou nahi. Ti khat na. Ka ngaina thil thu sial pui jou louvin ka hin lel jina. Chapang si lungmon lunggel sao lou lai, i hi jeh in go. Ka themmo na ho, na na puna in, nei eng bol na, kin ka lunghanpi, ahin phat sot ka pel jou deh poi, ngaidam in ati, ka lungsetna. ELB, ka lungsetna helou nahi. Lilmon ka gel ji, lungsetna somai, sun kho jan kho lunggel hin. Hinla kilhem dam jou ji louvin, tao lhasetna ei chu pepe. Ana e go nang ngai mong mo, jalai ka len ni. Na pen dong melin lungset ka chan in, ka hin mil jou poi. Pangkhum kihei ta, hinla kei lunggel, kikhel chom de lou. Thangkho ka dot le, huilhi anung in, nang ngai lunghel, akai phong e ko, chunga thangvan thimu te nupa, lhaja ding ding, aleng don e. ELB, ka lungsetna helou nahi. Lilmon ka gel ji, lungsetna somai, sun kho jan kho lunggel hin. Hinla kilhem dam jou ji louvin, tao lhasetna ei chu pepe. Ana e go nang ngai mong mo, jalai ka len ni. Chun nu khang jui a, ngailutna gui chun, na jui den hinte. Ai lim ka bang e, ka lungset e li, ka hin ngai dan hi. Ven ka lungsetna, na nung ahin jui, i leng na gam, dang hen mai jong le, kum ka sot dam Gamsung hinkho din ngailut sanpin ka thum e go. TLP ka lungsetna helou hi. Milmon ka gel ji lungsetna somai, sun kho jan kho lunggel in. Hinla kilhem dam jou ji louvin, thao le setnan ei chu bep e. Ana e go nang ngai mong mo, jalai ka len ni. Hiche ELB hi nangin alamsao chu ipi ham nati tai? Ken ka het nalai, nangin het nalai, nahin dong ni. Elizabeth, ikhat lam, ipi lam ham hat na, B khu boinu hile kilom chu. Kanu, ka himil ta them e hichu kisan, ka lhu jong vang he kichai de. Kei ka lhu hi hat thim nalai na. Nangin, Pu LS Mangcha Khongsai toh nana interview lai nana seina chun, aman jong tua ken do bang chen an do le nangin nana sei chu Elvina Lamneilhing boinu natin na. Elvina ham. Oh, ka het ta. Elvina Lamneilhing boinu natin. Oh, ahile. Hi ham. Hiche na, hiche kan dohna ji hi. Tulai khang toh kikhe mama jeng in na. Pu Elvis Nelal in ala sa khat. Ala sa khat toh, ijo le kan compare di hin na. Nangin, ngai ta khan a, ELB, ELB nati chu. LB, EL ti jong le chun na. Elvina ti jong le chun, ahilou le. Lamneilhing, L boinu jong tilou, ELB ti chu mi scientist ho na coding, decoding ho kibolsa jong le Elvina Lamneilhing boinu ti hi amo khu do lou diu hin. Tua Pu Elvis Nelal la sa chu ile, tulai khang a dinga chu nanga toh kikhe mama. Nangin Elvina keuse jong tinom lou, boinu keuse jong tinom lou. Chi Lamneilhing, Elvina Lamneilhing boinu thucheng thum hi khat a nahin gop khom ti hi hahsa mama di hin na, ahet dohna ding hi. Tulai khang a hoi ni ipi ti sei tam ti le. Ngai nei chong, o ngai nei chong, nang bou nahi a bol thei ti na. Anumeinu, anu apa te, asopinu, asopipa te ding jong gel ngai chu, thil hi sao ding gel ngai na. Nanga hi, hiche Elvin, ELB hi koi na sem ham? Ka u Lian, Sweet for a, ana khat pa chu na. Boisi toh kikhom pa chu ama. Ale chi, ama na sem, nangin akai dan na sem na. Ama na sem a kin ka sai bou chu. Ama jong la them ve ve na, solfa them ve ve. Ajo a ka sei ho, ajo a ka sei ho ta ma chu na. Ai, ka u Lian chu na, ka upa chu Paogil jong he na he. Ama hi mi pamai ta chu. Dam hen lang le tua hi phat a phat chom di chu ama hi. Hiche la hi nal ka sa dan chu, ala keu kan by heart ham ka ti le kana ha by heart pon na. ELB ka lungsetna helou nahi. Milmon ka gel ji lungsetna somai, sun khon jan khon hin gel in. Ti hen na. Tua ale Pu Elvis Nelal na, ama la sa chu ile. Lungsetna kiti jong hi nanga kon kana het. Hinla ginchat phalou helin, guthimin nalang lele tai ti. Guthimin nalang lele tai ti tua a chorus a khun a. Ngai nei chong o, ngai nei chong, nang bou nahi a bol thei, na bol thei chan hin bol jeng tan, ken jong nang sanga hoijo, chingjo le themjo ka kimu tai, atin. Adang dang chu thu chom hile, ala thu chu thu chom hile. Hiche min kilo pa hi na. Chongboi ti jong le, Ngainu ti jong le hin, ngai nei chong kiti. Hetna di, hetna bailam ta hin. Halkhat hi val jep lou ha na. Ikhat na, Pu Muan thil khat, hilai kah chun, tua na seina lai tah chu, khangthah viewers ho a dingin na, eiho sanga junior mama khangthah ho a dingin, neokhat ka sei be lam nom in. Thu hi hen lang la hi jong le. Ikhat, number one a ahoi pen chu, mi hi amin hi lam lou hi aphai. Anina a chun, i lam ding tah a jongle, ipi ham positive, ipi ham a positive thil lampang ahi a le, lam thei tua na sei banga chu, amin jong chu, ama min, ama deidan tah min chom ham, akihekouna pa chu manphat ding. A number 3 na a chu, ahi a le, amin lhing hita jongle, positive tah a, amin chu i lam ding le bou lam ding. Hiche ho neo neo kigom khom ho jouse a kona hi, i society chan gei u hi boi jou ahi tia kasei nom thim ji chu. Ahi mama. Little drops of water na. Hiche ho in tui khanglen makes the great ocean ti banga ho. Abanin, hiche jolla langa achaina dingin khat na, Simsa Heinu ti ho. Goldang bon laiya, lungkhatna len thei le, goldei eini, goldei eini iti thi tampi. Hiche koi in ana sem ham? Hi, Sir MT. Pu MT Haokip na, Songpeh Haosapu, Umangthang, ama a kona. The Boys ho mama chu chu. The Boys gang ho na. Hey, gang leader ho jong nungah ho toh kikhen tho, lunghala tho, tho dan o he. Samson na, Samson jong hat tai vang ti lai lai in, ana lai to ahin. Goldang bon laiya, lungkhat a len thei le, goldei eini iti tam. Deidang ngaidang nei ta jongle chun, o kasen gol ngai kahin ti e. Genthei sa mang kajal mo ni te, siroi lili tin kana sam jin. Inla kahung khahdoh jite, sun sot tuni hi kalung jou ji poi. Goldang bon laiya, lungkhat a len thei le, goldei eini iti tam. Deidang ngaidang nei ta jongle chun, o kasen gol ngai kahin ti e. Sangmol buma huipa ho bon, lungkhat a lha a ja khom thei le. Pu Jeff tu hin alang, la lang, na, la lang chu hichan hitan tin, jol la lang. Jol la lang a hi tuchan a, nana haimil thei lou le, nangma tah in nana sem a, nana ponat um tho am? Sei hahsa tho chu na. I ponat jeh a chu ana kisem jong hi mai thei intin. Ahinla, atum beh a ga ponat lui lui di jong chu, Pathen lungsetna um talou pi hi. Ana um, na um talou nati le, ana um in. Ani um a kahet mumal thei talou, tua hi dau gam ta ti di dan chu. Ale, tu hin, iti vel a pat na gospel la nahin sa pan ham? 2000. 2000 na. Tun, eimite la ga het thei dom dingin nang le Pu Elvis Nelal, nani ni lhon a, in your own time na, jol la langa rock thet lhon hin. Ale nani ni lhon a hung pian tha uva gospel nahin sau le. Hichi jol la lang hi e pai na pai lha jeng uvin hichi ipi ngaidan nanei uva jol la lang hi Pathen thu toh kitoh lou a nagel u ham, ipi ti dan a jol la hi nakhuti nungsun jeng u hitam tu dinmun a? Hichi jol la hi Pathen thu toh kitoh poi ti di jong chu hilou hi chu. Kei hin na, hichi bouseh hi topic khat nasei jong lang phat ne tho ve ta ahi chu. Ahivanga shortcut na outline tabang kasei nom chu ahile na Pu Mon. Joldei la kiti hi, ala isah phat na chu chonse kisuh. A practical a ibol phat na chu chonse kihilou. Tina tabang hi chu ipom dan u hi, concept hi dihlou chu. Hichu, ipi ham tia le. Kin hitia hi shortcut that a kasei di chu. Ibola nangah tam, natia Pathen thu toh kitoh lou ham ati jiuva. Kin hitia hi kadonbut ji chu. Joldei la hi. Lhagao va hatah a hon bousah thei dia kati chu. Ei dinga chu isah le, isah jom a le, ilungthim hi neokhat ana down thei intin. Hichu danger val ahi a chu. Mo asa a, tohna tabanga sah ahile chun la, mi kila choina khat tohna tabanga sah jong chu phadih kit lou hi a na. Lunggil tah a joldei la sang kati ngai nge ti a le chun, tahsa mihem lunggil chu lut teitei hi chu, hichu lhagao va hatah tao jing mi ho lou dinga chu sah louvin aphai, ngai louvin aphai kati hi chu. Ale, hitia nagel dan hi, jol la sasa ho hin taona nei dau hen ti dan ham? Hello. Tun tekah khat na kei bang hi tun lhagao va lungmonna kanei, katao jing e, kahel jing tai. Ale, chuti hi ale, mihem hi jeh a chu, ka u len bang chu, adam lai a, kana kivop lai a, ala sem ho kaga geldoh a, ama geldoh, ilunghel thei tho chu. Ipin thah man a lunghel thei talou kihilou chu. Hia chu, ka upa geldoh theina chu. Tua guitar khat kaga kiman a. ELB kalungsetna, hello, nahim ta kaga mau chu. Asi lou chu, love song hi chu. Ahivanga, asopi kipal lhuhsah a chu. Angong chang a sum hei song kiopi hana tui khang le na kile lut la ama ding gam chang phajoi ti khu. Hichi la ang hi neo khat hi anam hi lut chu jol la hi. Ipi ham ti a le. Vetung o na Pu Mon. Jol la kasahna cassette bang chu. Anu meinu ham khat chu koi ham khat toh ana kingai kha ama jinei chanei ta. Adongma pa ham khat chun hichi la chu chithi a thotna hichi la hi eini a dingin, nang a dingin kahin thot ne tile akhat nun ei le sam khat chu ana ngai ngai ta chu. Ahile, ali chithi chu ajipa na hetdoh le. Nupa ten chu kinah lou a chu kei cassette khu hephalou pa cassette chu aseh cha khat chip thei hon chu. Chuti hi ale, thil kibol jouse hi Galatia na sei banga, aga ti chu tahsan chate hon na. Aga ding pa khu ahoi ding taphot chu bol in apha in, lhagao ga chu aga na kihe ti tabanga khu. Apat a kilom lou ahivanga khonung le hung pha. Apat a kilom isei le, kisei tuh jing a dih lha jing. Ahivanga chu aga doh pa hi side effect um thei ho chu. Hichu chu lhagao a hattah a hon abol a le side effect umsah lou theina lampi aum jeh a chu. Lhagao a stable that lou dinga chu sah ngam ngai ngam, ngai ngai jing sah sah jing ding chi vang ahipoi ti kahet jeh a chu. Kei kahat la jou lou jeh a chu ka ki-ong ot ti dam. Agam chu kadalhah hi chu. Na seidan hi. Tua, nang le nang, na ha gel val behseh na, na la sem ho, na la sa ho a pat na jong lunggel tah mi na hin na. Lunggel, mi lunggel mama na hin. Aban nang le, adeh in PNC Dongil jong na, a la sem te hi. I gel a hile, adeh a sen khan le kit thei lou ti ho vel bang na. Aban le poetry chom chom ana ji ho jong kana sim jing in. Nangni hi eimite lah dinga lunggel mama thil na thil ji ho jong mo ai tia one, two, three a gachai a ji ho hilou na. Tia ji tit der ho ahi uvin. Masang lai ka neo lai a la, ita, ana kisei khat aum in. Mi phabep hin lampi dunga la khat hi toh nan, hitia na mo sa sa phang phang in na mo sa uvin ahile. Tese thim khat mi upa khat aga che kha in ahile. Amaho koma hin, amahon hiche la hi toh na tabang a sa a ja phat in. Nanghon hiche la sem pan itobang lungnatna nei a la sem hi nahet lou ham. Ibola tohna nanei u ham. Ti khat ana sei e, ti khat jong kana ja khan na. Aban in, tua nan sei chu, nang la sem jeh a mi ana kise thei ti ho chu, hitia i gel ding ahile chun ipi kibol ngam ta ding ham. Ajeh chu, tun jong i kihouvin, i kihoulimna hi, koimacha seise nai macha i nei lou hin ahinla, a kah kah la min hi kat, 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 kat bol u le, thuse tamtah i seidoh thei chu. Na, hichu hi, i bol patna chu, ase dinga i bol lou va ahile. Intention chu ase lou va ahile, ase poi na. Ajeh chu, thuche khat ana kisei chu, alut chu ase pon, apot chu ase ahi kiti. Pu Reverend Solal seidan hile, asan in lang ipi pi na jong le chun, apot hi chu e hi tho tho ti tabang ahi na. Alut chu se lou, ahung pot phat le brown color a pot tho tho di. Ti apot pa chu boipi lou di kati nom na hin. Aban in, hiche gospel lang na hin. Lungset tah in lai chu khatvei, tua na agei na hi pin chu themkhat hin lam ka lhai kit ta ding ana. Tua lai chu o. Che, che, che. Khat chu o. Tehse hon gul chu kha lou, gul gu ahe poi tiu hi ana. Hichu khu, ahilchetna kibol hi jong le, atulai a, akhangdong hon ahe tho hi a. Joldei la ho kasah jeh a, kahinkho hi ken kakihet intin. Aban le, joldei la ho kasah jeh a, kalasah, Pathen in o eipeh a kona, mi insunga thil lhung jong kahet nom intin. Hiti ho jouse chu, kilhagao misa tah a, a biblical e tia, joldei la hi ngah in aphai. Hiche gam hi dalhah in aphai tia kadalhah hilouvin. Agul in eichuh khah jeh a chu kadalhah ahi a. Ajeh chu koitabang khat chun akigel a, asah a jongle, ama khu apengthah poi ti thei mo hilou chu. Mi pengthah ahilou jeh a love song asah a, asah jeh a apengthahna mang kit ding tina jong umlou pi chu. Ahivanga chu, kei vang chun, keima personal experience mong mong a hi, agam hi kadalhah ahin, koitabang khat agel thei um a jongle, vahchoi ding, Pathen le athilsem hijat lah a, na. Adehsahna, Pathen loupi ji sah ding, Bible a thu kisun cheng jong, Sam sung seh seh jong kisa jou lou pi a. Hijat lah a, hiche tahsa thil a, emotional tah a. I nitin hinkho a, i tahsa a, i lei hinkho a lhung ho ban kipoh lal khop seh na. Gabol be be a na, mitlhi sona ding gabol bol ngai poi, ama vang. Mi thi, mi khat jong eidoh chu. Akhuti love song ngah thotho le. Mithi la kichoina ho, mithi la choina ho kisem dan lang sang sah da tong ho ti chu. Bible in akapte kapiuvin lang, akipahte kipapiuvin ati hiche point of view a khu, kasem a kasah ahi kati chu. Love song chungchang vang chu hile, keiman ka personal experience mong mong chu, phatecha evaluate kabol a na Pu Mon, ka Christianity a dinga chu chonset hilouvin, eisuhat mo a pan ding jeh a chu kadalhah chu agam agam a chu. Ji nanei nungin nungah nahel nom tapoi ti toh kibangin kagel in na, kei gel dan hile. Abanin, hitia sei dinga chu, jukham ten jong, jukham ten gospel la nal tah tah sah thei jiu ahi. Jukham vanga Pathen vahchoi la sah thei veve u na. Ati le hitia jol la lang ihin sei le, nangin jol la lang kabol tapoi na natin. Ahivang chu nasei dan chu kapom in na, ajeh chu nangin jol lasa ho jong na oimo ding pon. Nangma personal, na personal reason jeh a bou natin. Ahile nang, amo ma Pu Jeff nang hi solfa ichan na nachai ham? He music, ikhat diploma in music ti ho chan chu kana bol chai ham ham na chu thu dan a. Ale, Tonic solfa chu, ka hi ho het thei pen ding a chu intermediate chan kana chai ti dan chu. Ale tu hin, koi ham khat in na. Solfa thiam nahi toh, la kaidan bol thiam nahi toh. Ala thu hin ji hen lang, nang koma akaidan beh nei bolpi in hin tile, na bolpi nom dem jol la? Ka bol lou jeh a ba naote ho khat phun bil bol a na. Ka sem lou top jeng. Recording studio, Jeff Akai Music Studio, i bol ta studio sunga ka tou hi a na Pu Mon. Hiche hi love song recording jong ka bol lou chu. Sum ijat pe ding hong na ka ti sa. Hiche ken, hiche tobang ngaidan hi na khel diuvin ka dei. Ajeh chu nam sunga hi na, tu hin ve to a tekah na dingin Thadou pau na, tua i kihouna pau hi. Mi a population tam jeh a min het hi deh lou chu. La langa kikhantou jeh a na, la langa kikhantou jeh a hi min ahet hi bou in na. Khasi ho chan gei, Garo ho, Milong ho chan gei na sau na. Kei hi kidang kana sa mama khat chu. Sepai ka hung pan a, captain ka hi lai a chu, Khoupum lang ka lut na, episode lang dang a jong kana sei kha tan. Jan teng le ambush kitou ji ahilou le, NSCN IM ho le ZUF ho kikap to jing ahi jeh uva, patrolling kiche ji a, khanglai te nunga gollhang ho, pa sil selin, pa sil selin, ti ho vel a hung eu teng le na. I lungthim a hi, ipi ham khat, kigel chu. I mi i la khat hi, hilanga ana kisa e, ti khat na. Adia, ipi ta. Adia, eimi te la la dinga, Pu Manglun la le, Elvis na, Pu Elvis Nelal la sa te hi, kana ha ja jin Milong ho la hin na. Hicho jeh a jong hi min i ham le pau hi angaisang u, ahet thei u. Abanin, Zo pau lang kisei le, Pau Pu film a hung um a pat na. Kangpokpi lang hoi hoi lai hon jong. Hitia hi promote bol dingin pha ka sai na. Nangin jong, na lhagao lang chu nang le nang ana kitou ding in lang. Lhagao lang chu basap nang le nang lhasam na kisa na chu nang le nang ana kitosot in lang. Actress na, Kuki actress, Moinu Kipgen sei dan hile, nang le nang ana kisot tot in lang. Ana kisot tot jin lang. Hiche la lang hi, na nom a hile nangin, okay, alang khat hi nangin, tune bol kamin ji da ve lang, ti hin bol le chun kahin deisah mama in na. Ajeh chu, tu hin Pu LS Mangboi Lhungdim na. Ama hin, phat lou chai nei dalha tauvin. Ama hi ala sem ti ama hile gam le nam langa lut na hin na. Nanga hile lunglen la. Nang hi, ajol jong abana hin sei tho ding hin gospel la na sem ti jong hi anal thei, anal thei mama jeh in akaidan. Athu keu sei louvin akaidan jong nal ka san hin la. Gam le nam a dia na bol thei na sun. Ajeh chu nam khat kiti hi itobang nam khangtou ham iti le, nam khangtou dinga hi literature hung poimo. I ham le pau, i ham le pau ho muntina ahung kithan ding poimo na. I ham le pau hi muntina ahung kithan ding poimo. Simtho sanga akisa tho le min chi, i pau hi minthang jo chi hin na. Hiche hung kigel in lang, nong kigel thei teng le, kei la sem khat hi, jol la khat hi kaidan bol utin. Jol la lang hi, nang kikang koi jong le chun, na hetna hi na, gospel lang bou a mangcha louva. Pathen gam, Pathen gam tia, van gam ticket, van gam quota, bou bou a i kimo nep sang vai na. Lei a hin lai va, lei mihem te tobanga, chomkhat i hin a phai lou ham. Ti hi ka gel dan hin, na na gel ti ahile. Kei jong genthei ten lekha kana sim in na. Genthei tah lekha kana sim in abana kapi toh, ka neo a pat kapi toh kana khosa hin na. Thinglhang lou kun hi jong le hoi lai lai kapi toh kana vale le in. Genthei tah ka hin lekha ka hin sim a, Shillong a BA ka hin chai a. BA ka hin chai nunga training a ka che a. Training kichai masanga mid term break kiti khat um jin. Sepai ho, rifleman ho hi jong le, officer ho hi jong le, mid term break. Training i chai masanga, a training keh khat kichai chet na hi 21 days chuti kimu khat um in na. Hichea chun in lang kahung in, kapi toh kava le le nalai in, aban in training bol, aban bol kit ding kache in, training kahin chai masang jep, 2 months before, training complete masang in kapi in eina dalha in na. Ale, kapi kangaina, kapi in kalolhin eina nga jou hile, masanga genthei ho jouse kile dinga na. Hiche ho kagel in, kei poetry ho chu kaji tho jin na. Achi ala athu chu phatah in kajin. Aban in ahi ding don, ahi ding dan chet akai dan kibol thei lou hijeh chun athu chu kajin. Mi koma kahin doh le le, Pu L S Mangboi akai, la kai dan them mama ahi tin. Kikhen thei ahipoi ti ho na. Kikhen thei ahipoi ti chu kei, Joyce Lamnunem ahin sa chu, Zo pao a hi ken translate a ho kana kithopi kha hin. Ama pat in jong Pu L S Mangboi toh kahung kiconnect kha in ahile. Pu Mangboi khatvei kana houpi in, adam lai in. Pu L S Mangboi koma hin khatvei kakihoulimpi in, ama jong athanom in na. Itobanga, ipi ti kai ding nanom ham atin. Athu chu kathot masa in. Zo pao hebe lou hijeh in, athu umdan jouse, a first chorus, a first verse a kaji dan hi, athusim hiti, ti, ti na. Aban Thadou pao in explain kabolpi in, a chorus explain kabolpi in, a second verse, a third verse, athu umdan jouse abon in ka explain in ahile, itobanga kai ding nadei ham tin. Ken, ala angui ding ahivanga lenkhom la tobang hi lom lom lou ding. Rock thima ngui ding katin na. Chin nal tei ni hin bolpi in. Ahile, Pu Mangboi ijat jat nala ji ham kati le. La ti jong umlou pia, lhangpi a, min kithei, kiphal na kham kham a 2000 3000 min pe jiu ahi ti le. Kei a nabol hi kakipah mama jeng katin, 5000 kapen na. Hitia hi, ei dinga jong la idei tai, kagel sanga na, kagel sanga hoi jo kasa hin na. Nunga Hatboi kasa sa hin. Chua la hi Zo pao hijeh in adang, mi tamten ahet lou ding hin, poimo ahile, a link hi kan koi ding hin, i kihouna mun a. Hiche hitobanga hi nangin jol la sa lang hi akai dan be mi kithopi thei le chun. Athu halkhat nasuhdih le le toh. Le hung minthang cheh cheh ding ham adia la ngui lang ho hi nangin ana kithopi thei le chun. Ti chu, kei a pat a kahin deisah ahi. Ajeh chu, tulai te a thempoi tina hilou in na. Alui na ho hi achul lou khat aum in. Ti hi. Ipi ham na ngaidan? Hena. La, joldei la khat chu mi khat nei sempeh in ahin ti tai. Ka sempeh dinga le, a la kai sem hi ka min sun hih u kiti jongle. Tua ka u veisan chu kei veisan ahi ti tai hi thotho dia. Ahi chu, a la thu chu kahin check di chu. A thusut chu na. Kahin check dingin, Christian khat hina dol a chu, a gamgi khokal tamta chu, tulai love song, joldei la tahtah tamta lou chu, tulai joldei la ho hi, tun vetsahna a, hitia kasei di chu. Pu Jimmy Lamboi in asa. O, sit lei na vui, chai chunga, gamtol thing cha nung peng o, gol na na loi nem na nge ti la ho bang ho. Youth camp la sa thei la. Ahi chu, ka jah hi adih ham dih lou ham vang chu, ka hechen pon, kei jah dan tah a chu. Malai a mobile phone ho um masanga, adongmapa sepai pang, adongmanu in a um, kicheng ding tia hi, akitep uva ahung le, in ahung lhun kah, ni thum ni li a in lam ahin jot kah ahi. Anungah nu hi natgang khat a phah a thi a, alhan chunga hiche la khu asem ahi ti dan diu a kija ahi a. Very, very love song hi chu. Ahivanga chu, hichu khu youth camp lah dunga sah dinga hoi hi chu. Hichu ahi mong mong dinga le. Aban le kin kasah. Tuchan geiya sah thei ding love song kanei chu kin jong. Leihao pah namtui bang cha. Mi min jong pang lou, na. Mi min jong pang lou, mi kadamna jong um lou. Nungah khat kin kalungthim a kakihe. Ama chu leihao pah kasah a. Kadeina le, hoi kasahna le, kahomthona la hi jing chu la. Hichu anumei nu ho khun hetsah jong lou, lunghang lou ding. Mi lah a jong ipi ham, kasosal dih lou. Ala khu biblical lou na jong um deh lou chu. Love song chu hi chu, ahivang tua jong ka sa mo lou chu. Hitabang chu um chu, kei chepi dan a chu. Hiche love song nei bolpi u hin ti ho hi tulai hi, hiche khu, 100 lah a khat bep hung jao dem na. Adang ho hi ki-euna, kikalna, achan jou lou phat na demna ti ho tabang. Ai, themkhat hin din chu chu Christianity a, Christian ti a dinga chu seitu tho thei vanga chu alung asung lang chu, asung lang chu theng mo thei val in tin, a department chu i lhadoh a, i dalhah tho a le chun ki-ong tholpi na le, jola thet sa ka nung ngat jeng thu recording tun chu la sim lang hi a, tua studio to kisam kai a chu kisei le recording a ipi ham tia le neocha cha chu a problem hoi. Ajua la thu chungchang ho le, a la sim nu, a la sim pan, ipi ham, a motive dan na. Hiche ho tabang ho, hung theng lou ho chu um khat le. Hiche vang hi dei pon ti kiti le, na kilhagao mi sa em kiti di chu. Studio a jong ju kham puma hung kit mei thei u nalai. Love song i sa le ju don thei. Gospel sa le ju don thei lou ti tabang concept jong hi di adih lou chu. Love song sa ho chun, love song concert kibolna mun a chu ju kham tete ding ti pen studio a la hung khum val chun, mi ju hung nam the thu ding. Hiche pi hi akisei vang ho Christian ti a dinga hiche thu hi mel ti vale. Khat ti ho chu um jo khum them lou ham ti kisei le. Nang keiho la judge bol dinga um nei he. Sum ka pe u le kicha he, khum in ka khum, ni khum sa nom le, ni khum sa uvin lang, ni khum sa nom le, khum hi uvin ti jing in, keiho la nang sei de he, hung kiti kit ding. Problem kan ki face pi thei tamtah hung um ding ahi a chu. Love song ka khum poi ka ti le, abon a chu theng jing a chu. Hiti ho niu niu chu um chu, asung thu hi. Leihao pahnam ti ho condition tabang. Sit lei na vui sai chunga ti Pu Jimmy Lamboy asa ho condition ho tabang. He u, ahilou le, he pa, he u, loi pu hitabang. Hiche lai hitabang tin, as ka po nat val in tin, ka lai na van tin. Hilai nang koma kikhum le, a la thu jong ahoi lou lai ma le correction nei bolpi thei ding ham tia. A recording seh seh hilou va thil chom chom a lam vetna nei a ka hin nei nei ve tia la a lu thu kive le vang chu. Hiche ho condition chu hile chu love song hi vang ka khum tho ri tua jong. Ipi ham boina muchi love song ngan thi tan tin. Boina so doh thei na ding, mi insung boina thei, nupa kah boina thei, u le nao kah a, ahile, akingai lai sukhen na ding le, akingai lou beh ding, tham, violence sodoh sah thei la tam tan tin hiche ahi. Agam agam a hi i kinung ngat pi a le, kitheng ding ahi chu. I sei sei a kitom tom sang ana. Viewer ho koma i request ka bol nom chu, sir pa hin kei ka hin. Tui ma, chai ma ka don han jong le. Kijamo nan la po te, ti hi, ka hung tao nu nu masa le hi e. Don, don ho he chu hoi. Tua, na don pomin sei lang na. Nang, na thil gel dan hi, kei gel dan toh kitoh lou khat uvin, hin na lunghal khan hin hei se min lang. Ajeh chu, Teo, teo. Somjun che ti tobang hi mi brand jeng lou ding hin na. Na sei bangin, okay, athu chu ka vet ding, pha ka sa le ka bol lou ding, pha ka sa lou le ka bol ding, ti khat bol lang. Ajeh chu, ajeh chu na sei banga, mi sopi, Mizo ten bon, ka pakhum eng na nge i tho, eng chu nge i ei zon na, ti khu, khopi len ta la pola sau hin na. Athu chu ei pao a ki translate ding le ka pakhum ti chu pakhum tina hin na. Pakhum ipi na na to ham, na neh holna ding a ipi na na kito ham, ti le khat pan. A cha ho ka kivai in, a du da ka bol in ti ho khu hi chu. Ahivang min, amaho le amaho kichoi sang dan u na. Tua na sei banga nang hitobanga ana min che khat, la bol, la kaidan bol them khat in. Hicho khat le ni jia, abon a hung um di, hicho jia khu blanket toba ka pum dal hai na ti le chun. Mi khat jun che jia hi, Somjun che na ba sa hi hung dih lou di hin na. Hung kigen in lang, a condition na set nom le chu, a condition chu ei thu chu la. Like, KFC dunga, Lamka KFC khat um tan na, na ga che ahile, bucket, big saver bucket, rupees 399 only, kiti di. Ahivang noiya asterisk, tek, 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 asterisk ma khat kiji di, hiche khu ipi ham tile, conditions apply chu. 399 kiji pa khu ga chu di le chun 450 tobang hung hi di. Ajeh chu a tax a chom a um, ipi ham khat a chom a um na. Hiche tobanga hi nangin jong, jola jong ka sem nai, hijongle a hidden agenda khat. Hichu tobang a thu to, a thu jilin na, a thu to kitua ka bolpi thei, a thu in a jil lou a le ka bol thei poi na. Like, tua na sei dan a, mi min, mi siatna ding hilou ding, broken heart, na mi lunglen la khat, a min koima min jao lou ding ti ho jong bol thei, ahilou le, hung kinungle tan na jinei na a kon ti ho lom lom bang chu hilou ding. Hicho hi hin gel le chun. Aban Pu Jeff, nang koma adia ka hin request nom chu na. Gam ngai la hi halkhat hin ha bol jep mo vo na. Pu LS Mangboi in vangset um ta i dalha nunga panin gam ngai la ama tobang bang na. I gam hilou ham ti ho vel, ahilou le, kikhen thei hi poi ti ho vel tobanga, hitia mipi la kijotna protest rally la ahilou le, chu movement nei hi ve na. I movement to kitu ding tobang, nampi jai la ti ho vel, hicho vel hung um le hin na, mi lung a khoi mama jeng hin. Ka neo lai in, kana sei kha jin, ka neo lai in, KNA wing number 3 te keiho Sangaikot area langa hung hat mama jiuvin. Hung hat chu chi pita lhang kichoi la hung kithan lai na Pu Michael Lunchakim gen. Lhang kichoi tia hung thon bong bong chu Zalen gam kimu bang jeng in. Hitobang hi mi lunggel khat na. Gal kon ding khat, gal te do dinga kon khat jong la pana hi ama le ama. Hita hung kitilkhou jiu na. Tua India te lapi bang chu, Vande Mataram. Henu na henga ka tao ve, ka kun e ti tabang na. I bow to the mother. Ti vel a hita khangtha te kitilkhou theina ding lang. Jola chu thu chom, jola chu category khat hile. Gospel chu category khat hile. Gam ngai la chu na. Gam ngai la chu hiche lang hi halkhat ha bol jep leu chun ti hi kei a pana ka hin deisah hin.